Azul. Nnan-ak yella yiwen iṭṭef-d lviza ad iruḥ ɣer l'Angleterre. Ass-nni mi akken i t-id-yewweḍ lviza, teṭṭef-it l'angoisse. Yeqqim akkenni waḥed deux, trois jours, ur ihedder akked yiwen di taddart, ur dégoûté. Iruḥ-d yiwen umeddakel-is, yenna-yas: "D acu akka k-yuɣen, waḥed deux jours-agi ur d-tettbaneḍ ara weḥd-k kan, d acu d akka ssiɛqa-agi?" Ini-as: "A wlidi, wellah ar tqellqeɣ irkelli." Ini-as: "Kra uzzleɣ akk ad d-awiɣ lviza n l'Angleterre, tura mi akka d-tewweḍ, ur ẓriɣ ara amek ad xedmeɣ." Ini-as: "D acu, ruḥ ad truḥeḍ dɣa dayen." Ini-as: "A wlidi, mačči ruḥ kan." Ini-as: "Nekk ur ssineɣ ara awal teglizit, ur ssineɣ ara, ur fehhmeɣ d acu ay d-qqaren, ur zemreɣ ad sen-sfehmeɣ acu bɣiɣ. Amek ad xedmeɣ tura dinna?" Ameddakel-nni-ines yebɣa ad t-yencourager bac ad iruḥ. Amek as-yenna? Yenna-yas: "A wlidi, l'anglais ulac d acu i isehlen am l'anglais." Yenna-yas: "L'anglais, ayen d-tenniḍ, rnu-yas ing à la fin." Yenna-yas: "Amek?" Yenna-yas: "Hder amek akka theddreḍ, rnu ing. Ma tebɣiḍ ad truḥeḍ, ini-d ad ruḥeɣ ing. Ma tebɣiḍ ad ččeɣ, ini-d ad ččeɣ, ini-d ad ččeɣ ing. Et tout." Yenna-yas: "D ayagi d l'anglais." Yeṭṭef-itt winna yettunṭrini kan akken ihedder s ing. Yerra-yas lkuraǧ, iruḥ ɣer l'Angleterre. Ilḥeq ɣer l'Angleterre, lḥaǧa tamezwarut yelluẓ, yekcem dans un restaurant. Yeqqim, yessawel-d serveur-nni, yenna-yas: "Arwaḥ ing, ma ulac uɣilif ing." Yusa-d winna, yenna-yas: "Hello." Yenna-yas: "Efk-iyi-d ing la salade ing, rnu-yi-d ing tabyirt ing, ur tettu ara aɣrum ing." Winna yewwi-yas-d kullec, yerna-yas-d aɣrum. Aqbayli-nni yewhem, yenna-yas: "Waqila d ṣṣeḥ. Kayen am bnadem. Waqila d tidet tleḥḥu dagi." Iɛawed itesti-t. Yenna-yas: "Ma ulac uɣilif ing, rnu-yi-d ing ciṭṭaḥ les frites ing, akked ing akanif ing." Winna iruḥ yewwi-yas-d steak, yerna-yas-d les frites. Dɣa yetḥaya-d, yenna-yas: "Dayen, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, ssneɣ taglizit. C'est bon." Yefra-tt. Yefreḥ sidi, yessawel-as-d userveur-nni, yenna-yas: "Ma ulac uɣilif ing, awi-yi-d yiwet lqahwa ing taberkant ing." Yewwi-yas-d akafi. Yewwi-yas-d akafi. Dayen, mi yekker ad iruḥ, yessawel-as-d yiwen, yenna-yas: "Ma ulac uɣilif ing." Ilḥeq-d, yenna-yas: "Yes." Yenna-yas: "Acḥal ing?" Yenna-yas: "Acḥal ing?" Yenna-yas: "Ruḥ ing, ruḥ ing. Lukan mačči d Meẓyan ing, ad teččeḍ iẓẓan ing."